Undenzani mmelwane? What are you doing to me, neighbor? Undenzani mmelwane? What are you doing to me, doing to me? People living on top of each other. Some days I got to get out. Singaphilisana kanjani? I've had enough ngithikiwe. Undenzani mmelwane? What are you doing to me, neighbor? Undenzani mmelwane? What are you doing to me, doing to me? Mandla sithandwa, kuyabanza, khawungene ngaphakathi wethu ndikufudumeze. Ah, kulungile ponqo ponqo, kodwa kuyafuneka siqale siye phaya kwamarhadebe, yaqonda, sike sifumane into eselwayo kuqala. Kulungile, kodwa singahlali. Yazi ngendlela endithenga ngayo, komele ndifumane ibhasi. Jonga, bongabe ufunisisa yapha kamfundisi. Mna apha ndenza imali okwangoku, khawuphuma uphele, yoke wawundihlawula ubuye ndikunike ibhasi. O, ndiza kubonisa, ndizawuthenga kwenye indawo. Wu, kancede, khawuhambe uye phaa kamazulu uyokwenda pha. Uyazi ndingavuya kabi xa ndingabona phaa zebhanka, khawuhambe. Taxi! Taxi! Esi sipili sibi mani. Bakhawuhambe njalo ke tsana. Sinjani ezigqoku zam? Hayi ke, noba ugqibile ke ngoku, masihambe ponqo ponqo. Hey, vuka, sifuna ipetrol. Vuka man, sifuna ipetrol. Sango, sebenza ubusuku bonke. Sheshisa, sheshisa. Sifuna ipetrol. Hey, hey. Thena man, thena. Hey, hey madoda, ndifuna yamalini? R5. Zalisa, zalisa. Ngine R5 qha. Sukhathazeka hlo. Hayi, John madoda, yenzani isigqibo kuba kaloku ndifuna uphindela ndiyolala mna. Ndisentongweni. Ndithe kuwe zalisa. Malini? 42 rands. Hey, hey wena. Yimoto yam. Hey, imoto yam. Hello? Ewe? Intoni? Hayi man, Sathana! Imkile! Bendisebuthongweni ukufika kwala madoda. Ewe! Ndisathi ndiphindele ebuthongweni, watsho omnye apha kum. Tyhini, ndothuka. Ndiqalisile kulapho ndiqalise khona ukuqaphela imibhalo emotweni. Ndaqonda ukuba tyhini, yeyam le moto. Ewe, kulungile ke, ndivile. Ngoku ke siza kuthini ngale nto ke Zolini? Yingxaki yakho leyo, yingxaki yakho. Yithi wena uza kwenza ntoni ngaloo nto, hayi mna, wena. Ndiza kuya emapoliseni ngoku. Kuza kufuneka nawe ube khona uzokunikezela ingxelo. Intoni? Phambene, ingxelo. Kodwa ke Zolile, babonwe nguwe aba bafo. Yaye wena mfondini ube nethamsanqa lokuba bazokuthela ipetroli apho kuwe. Ewe Mandla, into endithanda ukuyazi kukuthi imoto ibaphelele kanjani ipetroli, kuba Ngexesha ndizisa imoto yam kuwe, ibizele ntli ipetroli. Likhulu mani, likhulu. Ewe. Ingangokusuka Kulungile. apha phesheya kwencinci. Kulungile Zolile. Ewe, khawuleza mani, ndiphathele ihempe phaya msinyane. Yabona Zolile, into eyenzekileyo, ndiye ndaboleka intwana yepetroli ukuba ndicoce injini. Ngoku ke Zolile, ndiza kukulanda, sikhawuleze siye emapoliseni, uvile? Zolile. Hello Zolile. Ebengibanawo ekuseni kangaka. Kukho imiguvela emibini ebeyimoto kaZolile apha, yahamba kunye naye. Ngokufuneka ndiye emapoliseni. Kutheni befonela wena nje? Sho, yazi ufana wamhle nje wena, akho nto ileleyo apha kum. Ndiyakuxela, kufuneka ndiye emapoliseni, ndiye kuxela le nto yale moto. Usenkathazweni? Ayingomntu uZolile osenkathazweni, ndim osenkathazweni kunye noZolile. Yaye kuba ngaba wena ufuna ukuhamba, kufuneka ukhawulezise kuba ixesha lisekho ngonje. Ayikabilo xesha lomsebenzi. Jonga, kusele 10 lemizuzu kuphela. Hamba ke. Khulu, khulu, amaze kakabili. Hey, wafa ukhulu ke namhlanje. Ngena. Molo bhuti Mandla. Molo. Ingaba kukho into engaqhelekanga uke wayiqaphela phezulu, Mthuthu? Hayi, akukho nto ingaqhelekanga ke ndayibona phezulu. Kutheni? Kulahleka imoto kaZolile phaa kum. Hayi, alahlekanga bhuti Mandla. Uthetha ukuthini ibiwe nje? Awukhangelisanga kakuhle kobo bugoxo bakho, ungalahleka nanguloliwe. Hayi mani, xa uthethe into eqinisekileyo mani. Hayi, ndiyadlala bhuti Mandla. Ndilele ngethuba phezulu. Khawuyobuza phaa kukhulu, nguye umntu othanda uhamba ebusuku. Uselumxelela ukuba sishiywe lixesha. Kulungile. Mampinga. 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 Hayi, akuncedile. Ulelo bentlombe. Ngahle ngabuyanga naphezulu. Kufuneka ndithethe namapolisa. Bhuti Mandla, bandinceda ndisesitishini. Kulungile, ukhawulezise. Ndiza kukhawuleza nam ndiyenze msinyane. Kulungile. La manzi mosakabili. Lo mfazi ucinga useholideyini. Mampinga! Ice, kuqhubeka ntoni kanye kanye apha? Uyazi uba ndive ntoni? Ndiva uMampinga apha ingathi udiliza igumbi lakhe. UMandla noMthuthuzeli bebelapha, bethethela phezulu. Ngoku nanku uRose apha ngaphambili, naye uyakhwaza, ukhwaza uMandla. Kanti ke nam ndiyokhwaza uMampinga. Tata, ndiyakucela torhwana, xa kubila amanzi wenze ikofu. Ndiyovumbululela laa mfazi, ucinga useholideyini apha. Mampinga! Aqoba uyavuka ngoku lokho. Ngebusuku apha izolo enxile lilapha. Sawukhe sibone kane. Shini. Akakho apha lo mfazi nje. Uthethe enye ke ngoku, ungabuyephi? Emfondini, khawuthoba isantya mani. Kulungile, kodwa funeka sikhawuleze sitshintshe le moto. Siyithumele kuPeter asinike imali yethu. Andinandaba nemali, ndifuna sahlukane nale nto. Ufanele. Nalaa mfo ubumbetha phaa egaraji, ubungafanele ukumbethe kakhulu. Awu, ligwala wena. Masiziyeke ezo. Le moto kanene sayipeyinta umbala onjani? UPeter ufuna zibe mbili eziluhlaza. Tyhini, nantsi into mama. Ufike nini phezulu, Cikiswa? Ndifike ebusuku kakhulu, kuya kwakho umbhiyozo emva kwe-fashion show. Ibinjani ishow? Ibintle kakhulu. Ndingazange ngangcela kakhulu, nditshintshile. Uthini apha kum? Ungakhathazeki wena tata. Ibiyimboniso wempahla yobusika obuzayo. Uphi umama? Uyokhangela uMampinga. Uyokhangela bani? UMampinga. UMampinga? Umampinga. Hayi ke isho, masike siqhubeke ke ngoku. Wena hlamba le moto. Mna ndizawufonela uLizo ndimxele uba ezombini zabe zilungile ngomso. Khama, masike sithole izoso kuqala ma. Ndilambile mna. Hayi mfundi, ndihlamba imoto kuqala sayokuthenga ukutya ma ngelinye ixesha. ntoni le njici? Emnganam, masihambe sike siyozosa. Ya, ne? Ya, right. Hayi, namhlanje. Hello? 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 Oh. Mna ke ndizama ulize efowunini, yabo? Ya. Ke molo, molo Lizo. Tyhini, kunini ukuzama, mfondini, ngakufumani. Mamela, sineepasele ezimbini zakho apha. Enye seyiza kulunga, enye iyakulunga ngomso. Uthini? Ewe. Hayi noko, akho nto imbi. Sikhuselekile tu apha, mfondini. Ewe. Phesheya phaa indawo kaMhlongo yokukhanda imoto, mfondini. Nomntu ojongileyo ingathi akho kwamntu tu apha. Ingakwistrato esingaphumeliyo tu apha eDobsonville. Eke, nakumntu onorhano, mfondini. Singathi sisebenza naye. Ewe ke, hayi ke, sakubona ngomso. Enkosi. Oh, molo bhuti Mandla, usaphila? Zimbi iindaba. Kukho abantu ababe imoto apha phezulu. Simanga sezimanga kukuba basuke bayokuthapha asebenza khona umninini. Owu, lithamsanqa elo. Ngoko ke wababam? Phina, ebesesebuthongweni nje. Basuke bambetha wothuswe yiloo nto. Awu shame, abamlimazanga bebangaphi? Bebebabini. Kodwa kuzolile uthi bekhona exhegwazana belingasemva emotweni. Oku kuyamangalisa, ixhegwazana lifuna ntoni phakathi kwemiguvela? Hayi ke, andazi apho na. Cikizwa, khange umbone uMampinga? Akekho phaa egumbini lakhe. Yaye uMarhade buthe bebuhlaba ulizolo. Usuka apho bemve khwaza iteksi. Ngokunye ukuthi uzamgxotha uba akafumaneki msinya. Tyhini, ngukhulu. Ndiyayazi ke ngoku into enokuba yenzekile kuye. Oh, ayisuka Ciki. Ingaba Mampinga ufuna ntoni emaseleni? Ndiyazi undityala imali eninzi kodwa hayi ade uba imoto. Kodwa ndisatsho, inokuba nguye lo ubone nguZolile elele kulaa moto. Ndisakhumbula ngelaa xesha simfumane elele kwelinye amagqokogqoko emoto zikaBhuti Mandla. Ulalela ntoni ezimotweni enegumbi lakhe nje? Hello? Oh, kulungile. Mfundisi yakho. Hello, Mampinga. Uphi? Kutheni? Masiyeke ke leyo kwangoku. Apha bafana bebe imoto kaMandla. Bayizisa apha eDobsonville. EDobsonville? Kwindawo ekwistrati esingaphumeliyo. Ngaphesheya yindawo yakwaMhlongo apho kukhandwa khona imoto. Masikhawuleziseke. Zamsinya kuba bazi uba ndilapha. Ewe. Iza msinya. Andibathemba abafana. Babukeka njengentswelabona. Zizigebengu. Hello. Mampinga. Oh, lucimile olu cingo. Cikizwa, ubunyanisile. Ibingumampinga lobelele kulaa moto. Kodwa ke ungene njani kulaa moto? Kuba ndikhumbula kakuhle ndiye ndayitshixa phambi uba ndihambe norose ngelaa xesha besiya kwakho, Marhadebe. Mna ndimgxothe phambi uba nifike. Mamelani ke bethuni, elenkcukacha lona ixesha lisekho. Umampinga usengxakini phaa. Kunjani nje uthi la madoda azizigebenga? Into eyenzeka ngonje kubethwa umampinga, ngoko kufuneka sikhawuleze simlande phaa. Masiyeni ke, masiyeni. Ngoke wena uyaphi? Awuboni uba le nto inobungozi? Inobungozi kumampinga. Mna ndikhusela imali yam, andingeke ndimyeke afe nemali yam enintsi kangaka. Qhuba imoto sihambe. Hayi. Rhabulapha, ubuthetha nabantu pha efowunini, usithini kubo makhulu? Thetha mani. Andizukuthetha, uthetha emva kufika kwamapolisa. Siza kuthini eli xhewukazi? Mhlawumbi liwafunele amapolisa. Fondini, fondini, sisebenzisa ingqondo le yakho. Uwaxelele yonke into amapolisa nento besiyitya ngebreakfast. Ewe, breakfast lona, ha-e. Ndinxaniwe, nebhabhalazo. Oh, undinika icebo. Yeke. Yeke. Hamba uyothenga ibhotile yewhiskey. Ayilo xesha lokuseleli. Melwa sihlukane naye ngoku. Yile nto siyenzayo ngaye. Sawuqinisekisa ukuthi angaphinde athethe namapolisa. Tu, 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 tu. Ingathi ngesibiza amapolisa. La madoda akwazi ukumbetha uZolile. Enoba nobungozi. Abanakumbetha ngale ndlela ekundibetha ngayo ukuba singafika phaya sebeyipeyintile imoto yakhe. Sizawuke sibe nengozi nje encinane. Ngozi. Minyaka le kufa amawakawaka amanxila endleleni. Sela. Hayi. Hayi. Uyabona ke Makgadebe, into yokuqala kufike nje kwethu pha, usubiza amapolisa wena. Into endizawuyenza ke mna ndizabe ndifuna intsimbi kwenzela uba ndinqande la madoda angakalinge apeyinte imoto le yakaZolile. Awunawenza loo nto. Kwakufuna silinde ithuba. La madoda ngathi amenzakalisa omabini. Ukuba ngeke ndaphuma kule nkathazo nindifaka kuyo. Thula, vala umlomo wakho, sela. Hayi imali yam. Akakwazi ukugubeka ndibhatala ngemali yam. Ndayibona into endibhinqa ngayo ndaxele. Hayi. Mbambe, mbambe, ihlo, mbambe. Hayi. Mandla! Ndisemotweni, ndisemotweni. Ma, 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 suka, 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 sondela, Mandla, ndingasondeli. Mandla, kandincede, Ndamlimaza, Torhwana. ma. Ndambulala, silandela nje, Rhadi. ndambulala, silandela nje, ndiyambulala. Rhadi. Za, ngawucaca, za. Ndincede mfundisi. Ndifuna kwamntu, tu, emva kwethu. Ndincedeni mfundisi. Ndifuna kwamntu, tu, emva kwethu. Ndincede. Ngena. Mfundisi, siza kuthini ngoku? Uthini mfundisi? Mfundisi. Amatye, mfazi ndini, amatye. Lalapha kwentloko. Khawuthule, mfazi ndini. Akho nto abaza kunceda ngayo, tu, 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 tu. Linda nje azafike nje tata mfundisi. Thula, thula. Ndizawubaza abantu ndakuxelela. Hey, Makgate, Ubabhuqa mani. Hayi, sithiniwe mani. Makade befuna ukuthi kupha. Hayi suka, ndithi nokutyhala nale moto. Imoto etheni lingade ihambe? Hayi suka, ndidiniwe mani. Shini, hayi ndidiniwe. Masambe, masambe, masambe. Bakufumana sowufile, bakufumana sowufile, bakufumana sowufile. Ndisange ngoku. Bawubona, bawubona. Wenza ntoni ngoku? Ndifuna ukubona ukuba bathathe iphi indlela. Heyi, jonga apha. Yintoni? Umfundisi usishiyela umkhondo. Unobabone laa penti ibishiyeke emva evenini. Masambe sobisa amapolisa. Kulungile ukuba siyabafumana apho bakhoyo. Masambe. Nitheni nanini? Niyazi le ndawo ifihlakele, andifuni nizise bongorhutotyeni apha. Kahle, kahle boss. Hayi, ndenza ntoni? Ndiyekeni bo. Sukuzikhathaza boss, sukuzikhathaza. Yinkathazo le niyenzayo ukuzisa amapolisa apha. Ayingomapolisa, ngumnikazi wale moto kunye nomfundisi nje otyebileyo. Kodwa sibashiyele kude. Isa sike siyothetha phaa ukuthi bangasiva bawuthi. Uqhuba ntoni apha? Besele ndimlungiselele ingozana kwindlela exakekileyo. Ingozi? Nguwe kanye ingozi. Mna ndingusomashishini ohloniphekileyo, andingombulali. Liqhekwazana elidala nje eliya, alinawusenza nto. Xa singamyeka ahambe uzawusitama emapoliseni. Ubevela phi kakade? Libali elide. Kodwa uze nemoto le. Jonga, maske sifowunele ibhosi ibuze. Unotshe, ndibe senkathazweni yokuqesha izityhutyhutyhu ezinjengani. Ndicinga uba masimvaleni amehlo lo mfazi. Sifuna umqhubi ayomlahla kulaa ndlela ebheka ngaseLisuthu. Bendicela uthethe nomhlekazi uZondi. Ke, zabafundisi isifundo abangasoze basilibale. Jonga Zondi, ndifuna undenzele inceba. Jonga Zondi, ndingqongwe zizityhutyhutyhu apha phambi kwam. Sundithwalisa amazinkukhu umoya. Into endifuna uyenze kukuthetha lo mama uyomlahla noba kuphi na. Kwanti. Mampinga, masiphume siphele kule ndawo. Ayiyondaba yam leyo. Eyam yokuthengisa iimoto ezibiweyo, not amaxhegokazi. Jonga, kange iqalwe ndim le nto. Mfundisi, bendingazi uba uyakwazi ukuqhuba. Andikwazi wena. Tishala wandifundisa imini yanye wemka. Uburivesa. Sudlala ngamfundisi. Inoba uhamba le nto oku uye somva. Nantso ke, uzawuva wena. Ndinifumene mikhuluvandini. Yazi ntoni mfundisi? uba yintoni ipinga? Uyazi uba yintoni ipinga? Ndithanda laa felo xa isithi, I love it when the plan falls apart.